Hey. Who's there? Rodolphe? That you? Boss was looking for you. Said he'd be up at the summit. Better not keep him waiting. Jää sen täällä minä. Tämä taas on bukki. Mis siinä on? Mötetty, kaikki on mötetyt. Aatemmalla on latte tänne. Jokin innallistiks olla. Saastain ajatsin. Mis siinä on? Siinä on mitä käsi liikkuu pala. Jep. Okei, ottaa mentää. Oho, minkki. Mitä siis siellä? Kuule, suuta aina! Niin, kuu mä jäin nyt? Mä jäin vadastamaan asju. Mõtetu täisaad siin. Mõtetame ära kõik. Coin purse. Nii, sinu kuld lockpick. Mõtetu. Siis vaata, kuskil ei veel tüüpe. Siin on üks tüüp. Mõtetu täisaad. Oh! Siis sina. Sul ei ole ka eriti midagi asjalikku mulle pakkuda. Selle võtame ära. Mis siis see on? Selle võtame ka. Pickaxe! Seda mul oligi vaja. Nii. Siin pole midagi asjalikku. Mis siin kestus on? Oo! Kuld! Lockpicks. Potion of Defender. Oh, päris hea. Nii, mis me siit? Alchemy table. On, jah. Ja siis potion. Siin ei ole ka mitte midagi asjalikku, mingi lahe kiive ainult. Dagger. Raamatud. Ha! Suure! Suda! No kuule, äkki tapad ära seda noobi. Ma pean ikka kõik ise tegema, mis kasusust on nüüd see? Noob! Nii, kuld, lockpick, greatsword, mõtetu. Kulda, lockpick ja nooled. Oi, hundju. Teen su vabaks. Võib. Ega sa kudi? Sa ikka... Ma lasin su vabaks, neeg. Oh, jah. Siin ei ole midagi asjalikku. Peab ikka üles minema. Kuld. Nooled. Siin on kuld, lockpick. Veel nooli. Vein. Siin, mis on mitte kui midagi, äkki albol on midagi. Ah, see on üks ja sama asi.
Mis sa elad seal või? Kuidas ma su alla saan lasta? Näh, see ei aita midagi. Aga eks ma tõmblen edasi siit siis. Oh, saaki välja juba. No, mis sa mingi boss väh? Sa kohe sureb boss. Lõpuks sust oli ka mingi kasu. Lõpuks. Vaad nii sa pead iga kord tegema. Õpi ära, õpi ära. Nii, mis me saame tõtt? Oh, see on päris... Sott maksab siiga päris hea. Wow! Wow, see on päris hea. Nii, kulda. Võtame selle ka. Need on suht mõtetud asjad vist. Või jah. Enamused saastab. Iron Great Swordi mul pole vaja. Oh, potioni. Ja siis, mis... Kuidas ma siit alla peaks saama? See on White Run. Ja ma tulin... kus ma tulingi? Ah, ma pean mööda seda teed minema. Eks ma hakkan siis alla ronima. Loodan, et ma sunnuks ei kukkusin. Ah. Oh, crap. Ah, vedas. Oh, yes. Ah, nüüd ma olen jääda sinna. Ah. Sa oled see. Okei. Okay. Ma juba mõtlesin, et sa mingi pahalane oled. Nii. Eks ma siis liigun edasi oma sihtmärgi poole. See on jälle üks koobas. Läks uudiks seda ka. Aga ma ei viitsi. Oh, libikas. Oh, thank goodness. I've been wandering alone for so long, I thought I'd never see another soul again. Kus sa oled? Sina. I was kidnapped by these bandits weeks ago. They locked me up in the towers near Mistwatch. I managed to pick the lock and slip out while the guard slept. But now, I'm completely lost. Can you help me, please? Terve suur linn on su selja taga, kas sa tõesti ei näe? Oh, thank you. But I should be fine now that you show me the way. But those bandits have to be stopped. They're at Mistwatch. Here. Mistwatch. If you can stop them, you'll be a true hero. Okei. Mulle... oota. Sa pidid mulle näitama ju. Map. Mistwatch, Mistwatch, White River Watch, Ritual. Kus? See asja sa pidid näitama mulle ju. See või? Au, see on ikka päris kaugel. Eks me kunagi jõuame sinna ka siis. Ja hävitame kõik pahalased ära, kes seal elavad. Ja need ka, kes selle ei ela. Hundud! Panen põlema. Aga mulle meeldib mõni teine äkki rohkem, siis paraks niimoodi. Vot, jah, see on juba palju parem. Nii, mis ma siit veel võin leida? Veel hunnikoopaid. Oo, rebane! Rebane, see kord ma ei tapa sind. Tšau, rebane, rebane. Oota nüüd. Okei. Aga... Ah jah, ma tahtsin vaadata, mis gauntletid ma sain. Kindlad ja mis iganes, mis need olid. Iron Hand Gauntlets. Two-handed attacks to... Kas see mõjub siis spellidele ka, kuna mul on kahes käes spell tegelikult, et...
Ma ei tea. No, armorit annab see igal juhul rohkem seega. Võtta need. Siis vaatame, mis veel oli. Need on suht mõtetud. Ei anna mitte midagi. Aga mis ma veel sain siin? Pickaxe sain, mis on päris jah. Saan nüüd mainimas käia. Nii mingit ka... Jee! Yeah! Ma sain... ma püüdsin liblika. Siuke mäng, kus tuleb püüda liblikaid. Nii, kes asjad te olete? Hei! Hello! Talos guide. I don't want some snotty elf telling me what gods I can and can't worship. So. Stonecloaks siis, jah. Ma olen vist nendega nagu liitlane või nii. Ah, kuld. Kulub ära küll. Potion of stamina ka. Aga ma jätan teid siis siia. Ja ma tõmban edasi. Aga siit ei peagi ära tapnud. Ossa, jess. Lõpuks. Võtan pruuni hobus. Oota, äkki ma saan sinu ka hobuse peale panna. Nii, sina. I've got your back. All right, what is it? What do you need? Ei! Crap, ma lähen minema siit. Tapad hobuseid. Tahtsin, et sa sinna peale läheks. Väljakas. Mis sa teed, kui ajust jääb? Vähemalt nüüd ma saan palju kiiremini kohale. Jaa. Ei saa mingi kättegi. Või äkki saate ka. Wow, see on päris lahe silt seal. Äkki ma peaks siit üles minema. Või ta seda teed? Kuhu ma nüüd lähen? Üles või alla? Üles või alla, vaatame mäppi. Nii, mäpp näitab, et äkki üles oleks mõtekam minna vist, jah? Remove it. Yes. Ma lähen siis üles. Kas see tainas jookseb järgi mulle ikka või? Sa ei peksa see lobuse tapmise eest. Nii. No, mis teha, kui ajusid ei ole? Okei, te vist tõesti tahate ära kärvata, no. Kui te nii väga tahate, siis ma võin seda võimaldada teile. Ole rahulik kogune, ei teinud sõna, et sul on midagi haiget. Jama on see, et hobuse pealt ei saa lasta. Siin on mingid suured trollid jälle. Okei, hobune. Sina, hobune. Jää siia. Jää siia. Ja mina. Lahe tüüp. Lähen tapan need kollidele. Oot, kuhu sa jooksed, hobud? Kas sa ei saa aru, jää paigale? Pean su ikka lähemale tooma, muidu sa kõnni minemas. Nii. Ja siis, oota, ära jookse kuugi veel. Nii, sina. Nii. Nüüd ma näitan sulle. Tapa see ära hoopis. Ha! Sa saad nii peksa, et ise ka ei usu. Juba sai peksa või? Crap. Ma jooksin minema. See küll hea ei ole. Pekki!
Kas ma saan selle hobuse peale minna ja häda joosta? Oh, wow! See küll hästi ei lähe. Ta nii kui nii ajab ikka veel mitte aga. Need on kaks ka veel. Ühest ma võibolla saaks veel kuidagi jagu. Aga kahest? Nad tulevad ikka veel jäädagi. See oli fail. Nii, enam nad vist ei tule. Jah, kõnivad tagasi väga hea. Oota, hobune, häda jooksu ei saa kuhugi. Hold it. This here's a toll road, see? You're gonna have to hand over, say, 200 gold if you want to use our road. Huh. Tough talk for someone who's about to have their guts spilled. Ja see käib sinu kohta. No, on nüüd parem olla või? Nii, kuld. Kui ma obene jooks nüüd? Ükski asja ei tööta siin nii nagu ma tahan. Oota sina. Kuhu sa lähed? Oota nüüd! Kuula nüüd mind! Tainas. Mind lastakse vibudega. Aga ma pean hoopis teise kohta minema, mul ei ole vaja siin nagu chillida. Vihmases metsas. Ratsutan oma hobusega. Teid see on minu oma. Kogu aeg jookseb häda, kui ma maha lähen ta pealt. Kas see üldse läheb õigesse kohta või? Nii, nüüd ta keeras jälle õigele poole. Mis moodi jäi maha või? Tundub nii. Ja mis nüüd saab? Oh, jälle mingi ehitis või asi või? Ah, see on vist see. Seda oleks lihtsalt lühemalt saanud vist. Ma oleks seda pealt läinud. Oh, sina! Kes sa oled? Suur ma tahad saada. I'm on a pilgrimage to the shrine of Azura, the goddess of twilight, if you'll excuse me. In the mountains to the northeast. I'll mark it on your map. Oota, võin ma su ära tappa, oota üks hetk. Ma pean oma selle samuse hobuse tagasi tooma, siis ma võin su tappa. Sina jooksid ikka mulle järgi, no. Nii, nüüd ma olen suure dilemma ees, tappasin või mitte tappasin. Okei, see kord sa saad elada. Nii. Kuhu mul minna vaja on nüüd see? Map. Ja mul on vaja minna... Ivarest teed läheb siit. Nii, kuhu see viib? See peaks õigesse kohta viima, ma olen tunne. Tahate jälle peksa saada? Kaks nekromantserit said just surma. Nii, välju 0, 7, wow, nekromantseri lõuks. Ja sina?
Hopes. Nii, aga kui ma panen selga, mul on praegu novis hood ja novis robes, 50% faster ja 30 punkti magic, et kui ma panen selle selga, siis ma saan 50% magic kiiremini ja spellid maksavad vähem. Samas kui ma panen selle selga, siis tuleb 75% kiiremini. Raske otsus. Restoration spell sent. Siis muidugi võtame selle. Ja kus mu hobune jälle tõmmas? Kus ta on nüüd? Peangi jala edasi minema. Ei, no tada. Eks ma siis pean jala liikuma, jah? Mida ma välja näen nüüd. Juu, milline kole mingi skeletoni pea mingi ees. Noja. Pean ikka mingi korralikud maagiriide teinud. Siit poolt tuli see. Siin peab vist kogu aeg maage käes olema, sest kogu aeg võib keegi kallale tulla. Selleks korraks siis kõik. Kui teile see video meeldis, siis kommenteerige, likeige ja subscribeige. Ja näeme võrgus!